Bu ne? Çikolata, koskocaman çikolata. O da marulu aldı, sana o kaldı dedi. O kaptı onu. İçinden ne çıktı öyle? Yeşil slime. Bu ne ya? Ama içinden de bir şey çıktı, bakalım ne çıkacak. Onun şansına para çıktı. Wow. Sıra onda. Sizce bunun da içinden para çıkacak mı? Para çıkacak diyenler beğensin. Çıkmayacak diyenler abone olsun. Para çıkmayacak diyenler abone olsun. Bakalım slime geldi. Slime'ın içinde de küçük bir top var. Onun içinden para çıkacak mı? Sizce çıkacak mı? Çıkmayacak diyenler abone